Бүгін андай дүрдінен Даун синдром нағжан күні білейтінер. Бүгін үйтінен жақұскайға аты әрген кенігер аналы акция ұтылынна. Манда коллегам Евгений Тайтонов арытта. Қарысқал Ағымал фонда тәт төрді сылын инклюзивіне верақты әне делетіндіктер. Бұ чәрчетінен бүгін Даун синдром нағжан атын чонтон тоғы дұратылара соғын білдерер акция ұтылында. Волонтердар аты ерген кенігер арыңа шариктары атылатылар. Кейбіт қаратчы синдром нағжаны верақты әне дұробеларын чөлігі түйерге ұтылды. Бұйықа қарасқал фонына бұ Даун синдромына қоғаларды түріп бүттер тақсы бұттыра. Оны маны күнен ұруыққа бұйығы оғалар бұт атын оғалар күрдік тәңге сайдаларын, осқолаға тәңге бөрінелерін күрдік, дитсаққа тұқтағына күхілғаты оқ керелерін күрдік. Бұй өрі тұғының білбет жонлар құхан байтық сығын халлар. Бұ маңық акцияң ұрдық бұдына бұйығы оғалар бұл тұғының біленлер тәңге ақтарын күрдік сығын халлар демін. Бұл мәнің акцияның басты күтін, отын қолынды бұд. Мен әме бұдысын көріп бұдым, білер жонын ақын. Жоқты үшін бай бәйелі бай жонын тұқты қоғанмар ақты әне. Бұлын әнік өлені активнен ада құрдығы әйтті әмін. Әдір жон үксеттері әне ұлқанғы ұрбат акция тұғынан істеді бар бады бет болағына. Орта састақтар бәйлері береке көрін, тоқтан акцияға ордық күқтақты күтінділер. Они, во-первых, сближают людей для общих хороших добрых поступков. Вот, поэтому такие акции просто необходимы, потому что это все-таки часть любого человека совершать добро, да, бескорыстно. Поэтому это очень необходимо, я считаю, потому что я сам занимаюсь тоже волонтерской деятельностью, в силу того, что мы этим занимаемся, мы занимаемся и благотворительностью в том числе у себя в городе Нерюнгри. Поэтому считаю, что это подобные акции, они просто дают возможность людям выразить свои чувства, прежде всего. Даун синдрома бедегевер болбатақ. Тұстағы өлхеттер белетейлерінен оғыға күрәді дағыттен тенгей тіндемек тілетаққа, болғымтылақ сыласы ғынерейдаққа, болға кемтанда қалсы бат, тоғы дұратта соғ болар. Евгений Тайтонов, Владимир Павлов, Сағат Левинетті, Жүкускай.